Любимую тетю Анастасию Николаевну Винокурову сердечно поздравляют с 95-летием. Вы – наша гордость, пример стойкости, мудрости, стремления к большему. 95 – это огромный повод для гордости и радости. Желаем, чтобы этот день стал началом новой главы, наполненной яркими событиями, гармонией, где здоровье только крепчает. Оставайтесь полной энергии и оптимизма. Самыми искренними пожеланиями любящая колымская родня. Тапталлаах күн күбэй ийэтин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Ульяна Петровна Слепцованы 90 саан томточчу туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Ийэм Өймөкөөн улууһун Тарыҥ сэлиэнньэтигэр 1935 сыллаахха ахсынньы 25 күнүгэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бүтэһик оҕонон күн сирин көрбүтэ. Ыал кыра оҕото да буоллар, эдьиийдэриттэн, убайдарыттан хаалсыбакка, олох кыра сааһыттан холкуос араас үлэтигэр мускуллан, сыратын биэрэн, үлэлээн-хамнаан, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ буолбута тоҕоостоох. Бочуоттаах сынньалаҥар тахсыар диэри атыы-эргиэн тэрилтэлэригэр үлэлээбитэ. Быйыл Улуу Кыайыы аҕыс өрөгөйдөөх үбүлүөйүн сылыгар ытык-мааны сааһын туолла. Түөрт оҕону атахтарыгар туруоран элбэх сиэни улаатыннарсыбыт, үөрэх ылан араас идэни баһылыылларыгар көмө-тирэх буолбут үтүөкэннээх киһибит. Эн биһиэхэ оҕолоргор кыһаллан күн-түүн үлэлээн, көрөн-истэн улаатынарбытыҥ хайдахтаах курдук уустугун уонна түбүктээҕин илэ харахпытынан көрөрбүт, эт бэйэбитинэн билэрбит, ис сүрэхпититтэн сыаналыырбыт. Эбээ, эн истиҥ сыһыаныҥ, амарах санааҥ, кынаттыыр тылыҥ, киһилии кыһамньыҥ биһиэхэ күүстээх тирэх буолар, биһиги эйигинэн киэн туттабыт. Айыллыбыт аналгынан уҕараабат уйгуну уһанныҥ, саргылаах сарсыҥҥыны салайдыҥ, саха омук кэскилин кэҥэттиҥ. Күндү киһибит, этэҥҥэ сырыт, доруобай буол диэн ыраахтан-чугастан алгыыбыт, түбүктээх үлэҥ, сыаналаах сыраҥ, үйэ-саас тухары аатыҥ-суолуҥ дорҕоонноох буоллун, эйиэхэ махталбыт уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо үйэттэн үйэҕэ. Сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн тураммыт сиртэн халлааҥҥа диэри махтанабыт дииллэр бары үтүөнү кытары кыыһа, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Бииһэн сыл ыал буолан олорор кэргэнин, тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин өр сылларга Мэҥэ Хаҥалас Павловскай оскуолатыгар уонна Өрөспүүбүлүкэ национальнай библиотекатыгар библиотекарынан үлэлээбит Саха Республикатын култууратын туйгуна Татьяна Алексеевна Назарованы төрөөбүт күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, ис сүрэхтэн махтал тылларын этэллэр. Кытаанах туругу, доруобуйаны, нус-хас олоҕу баҕараллар. Олохпут үтүө санаа хоту этэҥҥэ салаллан истин диэн баҕа санаабытын этэбит дииллэр Татьяна Алексеевнаҕа кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ. Күн күбэй ийэлэрин эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин, Россия Федерациятын үөрэҕириитин туйгуна, орто анал үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, учууталлар учууталлара уонна Саха Республикатын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһинин сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэлэр туһааннааҕа, Бүлүү куорат олохтооҕо Зоя Васильевна Егорованы 80 саан туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн үөрэн-көтөн сахалыы айхаллыыллар, урааҥхайдыы уруйдууллар. Күндү киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл-тирэх буоларыҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн тапталлаах киһилэригэр истиҥ тыллары тиэрдэллэр уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Сарсыарда күлүмнэс күн тахсыыта Ийэм кэрэ мичээрин кэриэтэ. Күндү ийэкэм, күндү ийэкэм. Тапталлаах күн күбэй ийэлэрин, өрүү үөрэ көрсөр эйэҕэс эбэлэрин, хос эбэлэрин Матрена Прокопьевна Сухаринованы аҕа сааһын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн үөрэн-көтөн туран ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Эн биһигини күн сирин көрдөрөн, олоххо суолбутун булларан, үлэлии-хамсыы сылдьарбытыгар эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Өрүүтүн үөрэ-көтө, чэгиэн туруктаах сылдьаргар баҕарабыт. Санаабытыҥ сатанан истин, барҕа баҕаҥ туола туруохтун. Сырдык эрэ сыдьаайдын, куруук үтүө-мааны тыл, сырдык санаа эҥэрдэстин. Биһиги тапталбытыгар уйдаран өссө да уһуннук олороргор баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ, кийииттэрэ уонна күтүөттэрэ. Ньурба улуһун Чуукаарыгар олорбут уон оҕону төрөппүт Иван Иванович, Анна Семеновна Ивановтар бастакы оҕолоро, тапталлаах киэн туттар эдьиийдэрин Дьокуускай куорат олохтооҕо, Саха сирин тимир суоллара акционернай компания үлэһитэ Надежда Ивановна Иванованы 75 сааһын туолар үөрүүлээх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары кэрэтин аныыллар. Күндү эдьиийбит олоххо дьулуургунан, инникигэ эрэллээххинэн биһиэхэ үтүө холобур буолаҕын, таптыыр эдьиийбитигэр чэгиэн доруобуйаны өссө да үлэлии-хамныы сылдьан 100 сааскын сүһүөҕүҥ үрдүгэр көрсөргөр, уолуҥ Семен түөрт сиэннэриҥ өрүү үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар диэн баҕа санаабыт бастыҥын анаатахпыт буоллун диэн алгыс тыл аламаҕайын аныыллар балтылара, бырааттара, кинилэр дьиэ кэргэттэрэ үгүс ахсааннаах сиэн балыстара, бырааттара Дьокуускайтан, Ньурбаттан, Сунтаартан, Амматтан, Мииринэйтэн, Тиксииттэн, Москваттан. Күндэйэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, үлэ, спорт, бокса, гостехнадзор бэтэрээнэ, үрдүкү категориялаах үөрэҕирии тэрилтэтин салайааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатыгар боксаны сайыннарыыга кылаатын иһин, спорду уонна физическэй культураны сайыннарыы иһин бочуоттаах бэлиэлэр туһааннааҕа Игорь Дмитриевич Максимовы 75 сааһын томточчу туолар үбүлүөйдээх күнүнэн, ону таһынан кэргэнэ Альбина Афанасьевналыын сүрэхтэрин сылааһын холбоон, сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, үйэ аҥара бииргэ ыал буолан олорбут үбүлүөйдээх сылларынан оҕолоро, сиэннэрэ, аймах-билэ дьонноро итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр. Альбина Афанасьевна үйэтин тухары оҕону иитиигэ сыратын уурбута. Сунтаар улууһун үөрэҕириитин сайдыытыгар кылаатын иһин бочуоттаах бэлиэнэн наҕараадаламмыта. Эһиги биһиэхэ холобур, күүс-көмө, бигэ тирэх буолаҕыт. Биһиги туспутугар кыһамньыгыт иһин махтанабыт. Күндү дьоммутугар чэгиэн доруобуйаны, энчирээбэт эрчими, үгүс үөрүүлээх түгэннэри, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биһиги эһигини олус күүскэ таптыыбыт диэн истиҥ илдьиттэрин ыыталлар. Ытык-мааны киһилэригэр, күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, хос эбэлэригэр Евдокия Павловна Николаеваҕа 75 саан тулар үөрүүлээх күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Учуутал идэтин талан, олоҕуҥ устата элбэх ыччаты математика эйгэтигэр угуйан, учууталлар учууталлара уонна оҕо билиниитин ылбыт учуутал үрдүк ааты сүкпүтүҥ. Тапталлаах киһибит, биһиги туспутугар уҕараабат кыһамньыҥ, куруутун күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар үтүө баҕа санааҥ иһин сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэбит хоҥкуйан, барҕа махталбытын этэбит. Күндү киһибит куруутун бу курдук өр сылларга чэгиэн туруктаах барыбытын арчылыы, араҥаччылыы, сүбэлии-амалыы, үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһэлииллэр Дьокуускайтан, Покровскайтан оҕолоро, сиэннэрэ. Үчүгэйин ыйаатын, тыынан устар үрэхтэр, эчимирэн күнүн, этин биэрэн истэххэ, Үөһээ Бүлүү улууһун ытык-мааны ыалын Нина Спиридоновна уонна Иван Михайлович Васильевтары сарын-сарыннарыттан өйөнсөн бииргэ ыал буолан олорбуттара биэһэн сылынан истиҥник эҕэрдэлээн уруй-айхал тылларын аныыллар. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, бары үтүөнү, инникитин да өссө үгүс сылларга үөрүүнү-көтүүнү, дьолу-соргуну. Биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыгыт, эйэҕэс сыһыаҥҥыт, тапталгыт, өйөбүлгүт иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн эҕэрдэ тыл эйэҕэһин этэллэр оҕолор, сиэннэр, хос сиэннэр. Хаамай дьоллоох олоҕу бэлэхтээбит күндү тапталлаах төрөппүттэригэр Акулина Дмитриевна, Пантелеймон Иванович Сыроватскайдарга кыһыл көмүс сыбаайбаларынан ис сүрэхтэн тахсар эҕэрдэлэрин аныыллар. Эһиги таһаарыылаах үтүө үлэҕитин туоһулуур үрдүк суолталаах билиилэргитинэн биһиги киэн туттабыт, көнө көрсүө майгыгытынан дириҥ ытыктабылы, тапталы үөскэтэҕит, иллээх-эйэлээх олоҕу араҥаччылыыгыт. Биһиги дьиэ кэргэн уйгу-быйаҥ олохтоох буоларын туһугар ахсаабат кыһамньыгыт иһин истиҥник махтанабыт. Киэн туттар күндү дьоммутугар саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, үөрүү-көтүү аргыстаах уһун дьоллоох олоҕу, эһиэхэ үйэлэргэ уостубат тапталбытын аныыбыт диэн күн сирин бары үтүөтүн, сылааһын, сырдыгын аныыллар оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Киэн туттар күндү киһилэрин, ийэлэрин, тапталлаах кэргэнин, эйэҕэс эбэлэрин, мааны киһилэрин Федосия Петровна Яковлеваны дьоро күнүнэн уруйдууллар-айхаллыыллар. Айыыһытыҥ арчылаатын, иэйэхсит хотун иэйиитинэн олох үллэр үөһүгэр үөрэ-көтө, өссө да уһуннук чэгиэн-чэбдик сырыт. Сылайары билбэккэ биһиги туспутугар кыһанаргар, уҕараабат тапталгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Күүскэ таптыыбыт, сырылаччы, сып-сылаастык сыллыыбыт дииллэр истиҥ эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, сиэттэрэ. Дорогого папу Сергея Павловича Ефремова от имени всей большой и любящей семьи сердечно поздравляют с этим знаменательным юбилеем – 70-летием. Ты – наша опора, наш пример и источник мудрости. Твоя жизнь – это история стойкости, трудолюбия и любви. Мы гордимся всем, что ты сделал для нашей семьи, для нашего дома и для каждого из нас. Сегодня мы хотим выразить тебе нашу благодарность за все, за твою заботу, поддержку и наставление. Ты научил нас быть сильными и не сдаваться перед трудностями. Твоя мудрость и жизненный опыт всегда помогали нам находить правильные пути. Желаем тебе крепкого здоровья, радости и счастья каждый новый день. Пусть твои мечты сбываются, а рядом всегда будут близкие люди, готовые поддержать и разделить с тобой все моменты жизни. С любовью и уважением, пожеланиями добра, супруга Зинаида, дочери Светлана и Елена, сыновья Александр и Сергей. Үчүгэйдик даҕаны имэрийэ көрөҕүн чахчы сырдык сулустуу. Икки сүрэхтэбитэ Сир үрдүгэр битиидэ Туналхарбыт сыйыллан Сырдык хоту тардыста Ибирос кунаҕайан Ити тыының илигидэ Туналҕар быцыйыллан Сырдык хоту тардыста Ибирос кунадаҕайан Ити тыының илигидэ Ити тыының илигидэ Муниципальнай сулууспа бэтэрээнэ, Саха Республикатын үтүөлээх экэнэмииһэ, гражданскай килбиэн бэлиэ туһааннааҕа, күндү кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Наталья Алексеевна Спиридонованы өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн үөрэн-көтөн туран эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Баҕарабыт үтүө-мааны киһибитигэр кытаанах доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү, устубат уйгуну. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, сырдык санааҥ, сылаас сыһыаныҥ иһин барҕа махтал буолуохтун дииллэр таптыыр кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Эйэҕэс элэккэ эдьиийдэрин Саргылаана Егоровна Егорованы 65 сааһынан үбүлүөйдээх кэрэ-бэлиэ күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын аныыллар. Олоҕуҥ суола куруук сырдык ыраас буоллун, ситиһии аргыстастын, үөрүү үксээтин, санаабыт санааларын туоллуннар, былааннаабытын барыта ситиһиилээхтик түмүктэнниннэр, дьиэ кэргэҥҥэр куруук ил-эйэ, сылаас сыһыан эрэ эҥэрдэстин. Эн курдук үтүө, истиҥ киһи өссө да элбэх сылларга биһигини үөрдэ тураргар баҕарабыт, диэн ис сүрэхтэн этиллэр тыллары тиэрдэллэр кэргэнэ, кыыһа Сыымахтан Баишевтар, Майаттан Аринкиннар, Дьокуускайтан Сидоровтар, Сергучевтар. Тыа хаһаайыстыбатын туйгуна, сельхозхимияҕа өр кэмҥэ үлэлээбит ыраах айан суоппара, төрдөн үс сыл бииргэ олорбут тапталлаах кэргэнигэр, оҕолорун аҕаларыгар, амарах эһэлэригэр Геннадий Иванович Гаврильевка 65 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн истиҥ иэйиилээх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Баҕарабыт эйиэхэ орто дойду бары кэрэтин, үтүөтүн. Олоххор дьолу, өссө да өр сылларга энчирээбэт эрчими, кытаанах доруобуйаны, эйэлээх олоҕу. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сымнаҕас сыһыаннарыгар угуттанан үйэҥ уһаатын, үөрүүҥ өрөгөйө үрдээтин диэн иһирэх тыллары этэллэр кэргэнэ, кийииттэрэ, сиэннэрэ, оҕолоро. Уважаемую Марию Геннадьевну Сазонову сердечно поздравляют с 65-летием. Ваш юбилей – это праздник семьи, друзей, коллег и всех, кто знает вас как мудрого, светлого и отзывчивого человека. Для родных вы любящая дочь, заботливая мама и бабушка, чье тепло и поддержка бесценны. А для огромного мира детства вы педагог от Бога. 44 года вы посвятили самому важному делу – воспитанию самых юных граждан, для которых вы являетесь первой мудрой наставницей, открывшей дорогу в огромный мир. Ваш профессиональный путь заведующей и воспитателя детского сада – это история преданности, мудрого руководства и безграничной любви к детям. Государство и республика по достоинству оценили ваш вклад, удостоив высоких званий почетного работника общего образования Российской Федерации, отличника образования Республики Саха-Якутия, ветерана труда России и Якутии. Эти регалии – заслуженная награда за ваш кропотливый и такой важный труд. Вы вдохновляете своим примером всех вокруг, являясь активным участником спортивных соревнований и различных конкурсов, а ваша ежедневная скандинавская ходьба – настоящий символ жизненной энергии, бодрости духа. От всей души желаем вам, дорогая Мария Геннадьевна, крепкого здоровья, благополучия, радостного настроения, неиссякаемой энергии. Пусть каждый день приносит вам только светлые впечатления и теплые встречи. С юбилеем! Здоровья, счастья и долгих лет! С пожеланиями всех благ родные и близкие из Якутска, Аргахтаха, Алтайского и Приморского краев, Санкт-Петербурга, Москвы, Белоруссии. Күн сылааһа сырдыга, айылҕа кэрэ көстүүтэ, көтөр чыычаах ырыата, эдэр ыччат ырата, Сүрэҕи үөрдэррэбит, сүргэни көтөҕөрөбүт, сүрэҕи үөрдэррэбит, сүргэни көтөҕөрөбүт. Киһи кэрэ дьүһүнэ, ыраас сырдык дууһата, айар тутар талаана, Кэрэкиэн санаата сүрэҕи өрдөрөбүт, сүргэни көтөҕөрөбүт, сүрэҕи өрдөрөбүт, сүргэни көтөҕөрөбүт. Эдэр күүс мичээрэ эйэҕэстик көрүүтэ эйигиннэрэ таптыыра эрэнэрэ кэтэһэрэ сүрэҕи өрүтэррэбит Сүргэни көтөҕөрөбүт, сүрэҕи үөрдэррэбит, сүргэни көтөҕөрөбүт. Кимтэн да итэҕэс санаммакка, кистии саһа сылдьыбакка, кэскилим туһугар дьаныһа, кимэн киирсэн иһэбин, сүрэҕи үөрдэррэбин, сүргэни көтөҕөрөбүн, сүрэҕи үөрдэррэбин, сүргэни көтөҕөрөбүн. Бары бииргэ! Сүрэҕи Сүрэҕи үөрдэррэбит, сүрэҕи көтөҕөрөбүт, сүрэҕи үөрдэррэбит, сүргэни көтөҕөрөбүт. Бүлүү улууһун Кыргыдай нэһилиэгин күндү олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Ирина Николаевна Семенованы 60 сааһын туолар үбүлүйдээх күнүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлииллэр, иэйиилээх тыллары бу курдук этэллэр. Баҕарабыт уйгу-быйаҥ олоҕу, чэгиэн-чэбдик доруобуйаны, элбэх үөрүүлээх, сылаас, сырдык күннэри. Дьол үөрүү түгэннэрэ кэрэни кэрэһэлээтиннэр, сиэттиһэн кэлэ турдуннар. чугас дьонуҥ куруук аттыгар буоллуннар, тапталларынан кынаттыы, дьоллуу сырыттыннар диэн алгыс баһын сыалыыллар кэргэнэ, уола, үгүс аймахтара. Күн сиригэр саамай күндү киһилэрин, күн күбэй ийэлэрин Лариса Михайловна Федотованы алтуон саан томтойо туолбутунан истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна үтүөкэн киһилэригэр бу курдук этэллэр. Баҕарабыт сахалмааһыны, доруобуйаны, Биһиги туспутугар үлэлээн-хамнаан улаатынарбыккар ис сүрэхтэн махталбыт муҥура суох, ийэбитинэн киэн туттабыт, наһаа күүскэ таптыыбыт дииллэр бары үтүөнү кытары оҕолоро, кэргэнэ, бииргэ төрөөбүттэрэ. Сир үрдүгэр баар күндү, күн курдук кэргэнигэр, ийэлэригэр, эбэлэригэр Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, Абый улууһун уонна Сааскылаах нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Үрүҥ күн уонна Сарыал түмсүү бэрэссэдээтэлэ Валентина Алексеевна Черемкинаҕа мааны үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн этиллэр эҕэрдэлэрин ыыталлар. Күндүттэн күндү киһибит, баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу, соргуну. Өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор. Сайаҕас сыһыаҥҥынан, үтүө сүбэҕинэн, истиҥ тапталгынан өрүү биһигини үөрдэ, көтүтэ сырыт диэн туох баар бары үчүгэйи аныыллар кэргэнэ, кыргыттара, күтүөттэрэ, сиэннэрэ. Күн сирин кэрэтин көрдөрбүт күн күбэй ийэлэригэр, эйэҕэс эбэлэригэр, истиҥник таптыыр кэргэнигэр, Бүлүү улууһун Хаҕыҥ нэһилиэгин олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ Мария Степановна Филипповаҕа алтуон саан туолбут кэрэ билии күнүнэн итии-истиҥ эҕэрдэлэрин иһирэх тылларын аныыллар. Күндү киһибитигэр баҕарабыт күн сирин үтүөтүн, кэрэтин, куруук күлэ-үөрэ сырыт, чэгиэн-чэбдик буол, Санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, баҕарбытыҥ туолан истин. Куруук сүбэ-ама, күүс-көмө буолан өссө да уһуннук биһигини кытары олох үөрүүтүн, дьолун тэҥҥэ үллэстэн, сиэннэриҥ мичээрдэригэр, барыбыт тапталыгар угуттанан өссө да уһуннук дьоллоохтук олороргор баҕарабыт. Муҥура суох махтанабыт, истиҥ сыһыаҥҥар, сүбэҕэр-амаҕар, кыһамньыгар, олус күүскэ таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт диэн Үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ Нестер Васильевич, оҕолоро, кийииттэрэ, сиэннэрэ. Толкуйа күүтэбин, соһуйа үөрэбин, суругуҥ ис хоһоонунаҕа. Былыты тыынан, сардаҥа уотунан, сылааһын кэриэтэ сананнын. Мэлдьи өрүү күн ахсын сурук күүтэбин. Сырдык, ыраас, ахтылҕан сылаас иэйии. Тыастаах үктэнэн, ол эрэн сэрэнэн, олохпут мыраанын дабайан, Дьолбуттан тэйэммит, харыс сүөм түһэммит, суругу күүтэрим күүрэ. Мэлдьи өрүү күн ахсын сурук күүтэбин. Сырдык, ыраас, Ахтылҕан сылаас иэйитии мэлдьи өрүү күн ахсын сурук күүтэбин сырдык ыраас ахтылҕан сылаас иэйитии Ахтылҕан сылаас иэйитии Ахтылҕан сылаас иэйитии.